Hai teman-teman. Kali ini saya akan menarik lumpur pakai truk ini ya, sama pakai mobil sedan. Tapi mobil sedan nariknya di atapnya ya, di atapnya ya teman-teman ya. Di atasnya pakai lumpur. Nah ini ada bis tayo teman-teman. Nih bis tayonya. Ini ada bisnya. Saya mau tarik dulu bisnya dulu ya. Mau narik lumpurnya dulu ya pakai ini, pakai truk ini ya. Ntar bisnya yang ketiga kali ya. Nah, ini saya pakai truk ini ya. Nah, saya mau tarik ke atas ya. Aduh, tarik teman-teman. Tarik teman-teman. Ke atas teman-teman. Tarik ternyata teman-teman. Nah, saya akan tarik teman-teman. Tarik dimulai. Ya, ya. Aduh, aduh teman-teman. Aduh, susah sekali teman-teman. Tariknya teman-teman. Aduh, teman-teman. Susah sekali ternyata. Lumayan berat sekali teman-teman. Saya ngangkut lumpur ini lumayan berat teman-teman. Aduh, tuh hampir kewalahan teman-teman. Aduh, saya tarik dulu ya. Ya, sampai ke atas ya. Tariknya ya. Ya, saya ini mau nariknya yang bis dulu ya. Yang bis dulu ya, mau ke atasin dulu ya. Mau ke atasin dulu saya ya. Nih, ke atasin dulu ya. Simpan dulu di sini ya. Parkirin dulu di sini. Ya, sekarang ini ada mobil sedan. Nih. Nih, saya mau tarik dulu mobil sedannya ya. Ke atas ya. Ya. Aduh, terjungkal teman-teman ternyata. Aduh, gimana ya? Aduh, terjungkal teman-teman. Aduh, lumpurnya ternyata jatuh teman-teman. Aduh, ya nggak apa-apa, gak ada lumpurnya. Penting mobil sedannya ke atas dulu ya teman-teman ya. Ya, tarik dulu ke atas ya. Aduh teman-teman, lumayan, ternyata berat sekali teman-teman. Hmm, aduh, mana nih? Aduh teman-teman, tarik dulu ya teman-teman ya. Saya akan tarik dulu nih. Saya pindahin dulu ke sini ya teman-teman ya. Pindahin dulu nih ke jembatan ini ya teman-teman ya. Ya, pindahin dulu ternyata ya, biar gak susah nariknya. Ya, yang ini bisnya ternyata mogok teman-teman. Aduh, gimana ini? Aduh, aduh, saya terjungkal teman-teman ini truknya. Aduh, saya buang dulu ya lumpurnya biar gak berat ya. Ternyata udah ke atas gini ya. Ya, aduh teman-teman, ternyata lumayan sekali teman-teman ya. Aduh, ini saya tarik dulu ya. Nih, aduh teman-teman, susah sekali nariknya teman-teman. Teman-teman sekian dulu ya videonya ya. Semoga terhibur teman-teman. Dadah.